Chwarter canrif a mwy o deledu annibynnol yng Nghymru sy'n nawr ar S4C yn atgyfodi rhaglenni TWW, Teledu Cymru, Harlech a llinach HTV. Gwyn Llewelyn sy'n gwylio Teledu Ddoe. Sut ydych chi heno? Gyda 1994 yn prysur ddod i ben a ninnau ar drothwy blwyddyn newydd arall, dyma'r adeg pan fyddwn ni'n edrych yn ôl ar y flwyddyn a eithebio, yn rhy gyflym o lawer i'r rhai ohonan ni sy'n mynd yn hun. Adeg pan fyddwn ni'n cofio pobl, digwyddiadau neu'n gweld pasio carreg filltir. Ac yn wir, dyna beth da ni am i wneud heno. Agor albwm o atgofion ar ffilm ac ar dap, sy'n cynnwys pigion o raglenni ddarlledwyd ers dechrau teledu annibynnol yng Nghymru, nôl ym 1958 hyd at sefydlu S4C ym 1982. Yn cadw cwmni mi ar y daith drwy archif HTV mae gen i ddau ffrind ifanc, Rhydian yn y fan hyn a Bethan. Rwan, mewn gwirionedd mae yna reswm arbennig iawn pan mae nhw sydd yma, ond mi ddatgelai hynny chi ar ddiwedd yr rhaglen. Fel y byddwch chi'n disgwyl, mae'r nifer o raglenni Cymraeg a gynhyrchwyd dros 5 mlynedd ar 20 o ddarlledu yn aruthrol a deud y lleia. Ac wedi gwneud y dasg o'n blaena ni wrth baratoi'r rhaglen heno yn un anodd dros ben. Felly detholiad bras o wahanol gyfnodau sydd ganddo ni chi. Mae yna doreth o eitema sydd yn anffodus oherwydd amser yn mynd i orfod aros yn y can ffilm. Ond i ddechrau, rhagflas byr o'r hyn sydd gynnon ni ar eich cyfer chi yn yr rhan gyntaf yma. Fe droswyd y bel o'r chwith a sgorio'r gol gyntaf fan hyn. Hyd yn oed pethau'n heb glywed na gweld y geiriau, cofiwch Llewelyn. Da yw, wel dwi weld yn debyg iawn ein cymysgwch ni, a fe fod yn los i a fe dyle. O, dim dŵr i ni gael dall hynny, te? Pa siroedd yng Nghymru da chi'n feddwl fydd yn erbyn agor ar y sil? Wel, siroedd y gogledd i credu fy hunan. Yn fy marn i, Sir Fôn, Sir Feirionnydd, Sir Gaernarfon, a hwyrach rhai o siroedd gwledig eraill Cymru. Wel, beth yw'ch barn chi am yr sôn ar siarad yma, am rhannu Prifysgol Cymru yn bedair Prifysgol? Wel, dwi'n bendant yn erbyn oherwydd dwi'n meddwl mae y peth pwysig ydy cadw Prifysgol Cymru fel uned. Rwyf am newid deddf 1954, fel y gall y tenant gael ar hawl i'r brynu'r freehold am brisres ymol. Un o'r lleoedd mwyaf poblogaidd y sioe yma ngellu air yw'r babell flodau, a dyma ran fechan iawn ohoni. Ac fel y gwelwch, mae yma flodau o bob lliw a llun. Rhagflas o'r hyn sydd i ddod, ond cyn i gwmni annibynnol o Gymru ddarlledu unrhyw raglen Gymraeg, roedd gwylwyr yng Ngogledd Cymru eisoes wedi gweld rhaglenni Cymraeg arloesol mewn cyfres arbennig iawn a hynny mor gynnar am 1957. Cyfres o fan ceinion o ben cadlys cwmni Granada.
I knew that in North Wales there was a very high incidence of people who speak Welsh. In the whole of Wales, more people per 100 or per 1,000 of population speak Welsh up there than in the south. And also our big transmitter on Winter Hill was so powerful that it scattered right over Wales. This was not the intention of the IBA when they drew the map, but it was picked up loud and clear right down to 1/3 of the way from the channel right down Wales. So we considered then whether we shouldn't do a program in the Welsh language. I'm Mrs. Sharp. I'm very pleased to meet you. I'm a neighbour. Oh. You're a widow woman. Well, yes. I thought so. I'm the caretaker at the Bad Tidings Hall. Oh, that's just across the street, isn't it? Pnawn da i chi gyd. Wel, dyna'r tro cyntaf i chi glywed 7 telyn cael ei chwarae yr un pryd ar y Teledu. Wel, cygalwad ffôn nes i yn y lle cyntaf oddi wrth un o'r enw Gwyn Griffiths. O'n i'n byw yn Llundain ar y pryd, yn gofyn a fydde gen i ddiddordeb mewn Cymru rhan mewn rhaglen deledu Gymraeg. A wedes i, wel, do'n i'n gwybod dim amdani, do'n i'n gwybod am deledu Cymraeg yn yr iaith Gymraeg chwaith. A wedodd e bod Granada yn dechrau cynhyrchu rhaglenni ac bydde fe'n yn hapus iawn sy'n ni'n mynd i fyny yno i gael rhyw fath o gyfweliad ac i wneud rhai eitemau, gyda'r bwriad yn y pen draw falle o fod yn gyflwynydd. Ond Warren Jenkins benododd London Welsh ac o Janet yn Miss London Welsh. Ac chi'n gwybod, os eisiau cael job fel yna ar Teledu, rhaid i fod yn Miss rhywbeth ac o Janet yn ferch ddel dros ben ac yn yn hyfryd iawn. Wel, o'n i'n nerfus iawn wrth gwrs, ond doedd gen i ddim syniad beth o'n i'n neud a gweud y gwir. O'n i'n ifanc ac yn naif ac yn ddiniwed. Tasen ni'n gwybod mwy, falle fydden ni wedi gwrthod. Ond, chi'n bod, mi mewn i'r pen dwfwn nes i a jyst gwneud yng ngorau. Neges yn dod o Granada, gofyn mi fynd yno, ac cyfweliad. Wedyn mi rhaid mi fynd o flaen Sydney Bernstein, y pennaeth cwmni. A dyna pwy gyda mi mynd gael cyfweliad o David Plowraith, ac yn bennaeth Granada wedyn. Ac un o'r cwestiynau cyntaf gofynodd Bernstein i David Plowraith, fan ni'n gael fo, oedd, have you read the Television Act? Ac o'n i'n gwybod wrth wyneb Plowraith bach, ddim yn gwybod beth oedd y Television Act rhan ni, ddim. Wedyn, o'n i'n stamp rhan. So wedyn, no, I haven't read it. But I've read the Mabinogion. Ac nawr, yr eitem nesaf, gŵr diddorol iawn o Ddimbych, Mr R.J. Hughes. A mae gyda fe hobi anghyffredin iawn, rhywbeth yn neud â gynnu yn teim, Mr Hughes? Ia. Fi'n deud amryw stocs gynnau. A di ddod ag un cyntaf, mae hwn ar y canol i'w wneud. Mae hwn yn fan yma. Gewch chi weld hwn, Mr Hughes. Allan hwn ydych chi'n neud handl y gwn. Fi oedd yn rhoi y cyfarwyddiadau i'r dynion y camerâu ac hyd yn oed i'r rheolwr llawr, achos do'n nhw ddim yn deall Cymraeg, doedd y cyfarwyddwr ddim yn deall Cymraeg. Warren Jenkins fod e'n Gymro, doedd e ddim yn siarad Cymraeg. Bydd ath yn y diwedd i ddeall tipyn, ond yn aml iawn bydde gyda ni gyfarwyddwyr eraill o raglenni eraill. Fi'n cofio un oedd gyda ni, Phil Grimbaum oedd i enw e. Cyfarwyddwr Chris Cross Quiz oedd e, yn fe gath e rhyw fath o secondment ato ni. Wedi dod draw o Canada oedd e, ac ddim syniad am Gymru, dwi'n credu bod wedi clywed am Gymru, ond yn sicr gwybod dim am yr iaith Gymraeg. A mi fuodd e yn cyfarwyddo'r rhaglen am beth amser. A fe gyda ni lot o sport, chos oedd e'n siarad â bobl Cymreig, fel tasen nhw'n Canadians, ych chi'n gwybod, ac oedd e'n gweud pethau. Fi'n cofio Dr Kate Roberts yn dod i mewn
i wneud rhaglen, a mae fe'n gweud dros y tannoedd, rhyw lais o'r awyr yn rhywle, chi'n gwybod fe'n syniad y blwyddyn dŵad, mae'n gweud, hey, Dr. Kate Honey, would you mind smiling a bit more? Ond, Mr Hughes, dwi'n gwybod yn ogystal â gwneud pethau fel hyn yn yr efel, ydych chi yn sgrifennu dipyn o farddoniaeth? Da, fe bach, bydda. Mae gynna i englyn wedi wneud. A mi gosi y wobr gyntaf yn Steddfod Genedlaethol Dimbech, oherwydd rhaid dim ond coma bach ar ganol gair, neu os wedi cael wobr gyntaf. I'r hen eglwys roedd o'r englyn, llan lle car adar oeddi, a mwsogl yn ymosod arni, briw i'w rhestwr ei ffenestri, a lle'r wal ei hasor hi. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, Mr Hughes, am ddod yma i ddangos beth yma ag am ddarllen y barddoniaeth gwych na i ni. Ag mae Mr Hughes yn sgrifennu barddoniaeth, ond mae gyda ni rhywun yma sy'n sgrifennu nofelau. Dyma hi yn awr gyda Rhydwen. Wel, Ddoe Yw'n sydd efo fi, a prynhawn yma, a mae'n hyfrydwch mawr i'w chael hi i'r studio yma. Dyn ni falch iawn o fod wedi cwrdd â Mr Hughes o Gerrig y Drydion. Mae o a dwy greff ganddo, gwneud gwn a gwneud cerdd. A'n gobeithio bydd mwy o ddylanwad y baledi na'r bwledi a'r Janet. Ond dowch chi gwrdd â Ddoe Yw'n o rwan, da ni falch iawn o'ch cael chi. A rwan yn chwaer, y cwestiwn cyntaf di hyn rwan, y nofela yma da chi'n sgwennu, pam? Wel, cywilydd a chwilen, dwi'n meddwl, dyna'r ateb yn syml. Cywilydd am ddylodi wedi cwyno cymaint. Ond na gyfarwyddwr pryd hynny ar y camerau. Philip Birnbaum yn gorfod trafod y rhaglen efo fo ymlaen cael. What's on the programme? Oh, I got the Archduke of Wales coming. What's his name? Cynnar. Cynnar? What is this then? I mean, egluro'r Steddfod y beth o'n gwneud. Pan nes i'r studio bore wedyn, o Philip Birnbaum, yr Americanw, wedi codi Stonehenge yn y studio. A dwi'n grochen hanner ar tân ynghlyn, ac hader i cynnar neistedd yna. A meddwl bod I want to do a favour for me, Mo. I'm going to have the camera right in his eyes. I want you to ask him dead in his feet, do you believe in human sacrifice? Wel, tydi pawb ddim yn gweld lygad yn llygad ar ddim byd. A fe wel, rhywrai fai hyd yn oed ar angel ar hos athuog I hun. O, dwi diar. Ia, wel, dyna o. Cafodd oedd yn rhan wedi swydd dde. Ac bod yn gynnar, yn gynnar iawn o bod yn onest. Dwi'n meddwl bod y tren cyntaf o Sir Fôn, oedd yn y studio erbyn 8, yn cerdded y corridorau, yn ei ddegaliad yn ei goban. Ia, y goron yn ei ben. A rwan, Paul Rycroft oedd y gŵr, oedd yn derbyn pawb i'r studio. Gŵr bonheddig, wedi bod yn helpu ifan nofelon I ddydd, ac yn deall moeseg a chwrteisi y theatr i'r blewyn de. A mi gafodd llew llwyddiant I dderbyn felly. Ond o'n nhw'n gwneud mewn studio arall, drama Saesneg, pajama game. A mi feddyliodd roedd Paul Rycroft bod yn un o'r actorion a fe hebryngwyd llew llwyddiant i'r studio at y actorion. The pajama game. Ia, merch sy'n ben O, ie, pamlau. Wel, chwarae dig I chi. A gewch ati a daliwch ati nofel eto mewn 2 wythnos. A chi te gobeithio. O, na, mae'n cymeru fwy o amser I fi olaf. Wel, dyna ni wedi cwrdd â Ddoe Yw'n, a diolch yn fawr iddi hi am ddod yma. Wel, merched sy'n mynd yn ei nofela hi o hyd. A'r merched pia'r eitem nesa. A mi gaeth Janet sôn am y crandrwydd sydd mewn hetiau rwan. Drosodd at Janet. Wel, ar ddydd Iau rydyn arfer cael ffasiynau ar y rhaglen yma, ond oedd Jane yma ddoe, ydych chi'n nabod Jane, mae'n dangos dillad I chi bob wythnos. Ac oedd hi'n dweud bod hi wedi cael 2 het fel anrhegion yn ddiweddar. A mae'r gyntaf mae'n mynd I ddangos I chi yn anrheg oddi wrth Warren Jenkins.
Dyma hi. Oedd Jane yn dweud wrth Warren y dydd o'r blaen bod hi'n mynd i briodas a fydd yn derfynodd e roi het iddi hi. Nac, ond nhw ddim yn bresantio rhywbeth i roed cyflwyniad i'r eitem yn te yn hytrach na gweud, wel, fydd yn gosod ni heti heddiw yn gweud, wel, mae Jane yn cael ei phenblwydd, mae wedi cael tair het, dyma'n rhywbeth i chi'n feddwl ohonyn nhw. Oedd yn gwneud rhywbeth yn fwy diddorol. A dail gwyrdd. Mae brym bychan i hon yn troi lawr. Mae'r het nesaf, welwch chi, rydych chi wedi gweld hi unwaith o'r blaen. Waeth Mr Thomas o'r Gaernarfon roedd hon i Jane ar ôl iddi ddangos i ar y rhaglen, ond o'n fel falle fysa chi'n cael gweld hi eto ac oedd Jane am ddod â hi ta beth. Wel, sou'wester yw hon, rhywbeth o liw lemon. Swn i'n alw e dim yn gwyrdd. O'n i'n gwneud eitem ffasiwn bob wythnos. Mi oedd honno'n oedd hi'n gyfleus iawn achos oedd yr adnoddau i gyd ar gyfer yr eitem ffasiwn yn gallu dod o Fanceinion a felly oedd e'n handi iawn i ni. Oedd gyda ni rhywbeth wrth gefn. I addurno'r tu blaen a mae'n neis iawn cael blodyn ar y cefn. A credwch i fi pan ath Jane adre efo'r ddwy het yma. Yn odda oedd, wrth gwrs, nag o'ch chi ddim yn cael eich ymateb chi'ch hunan i'r rhaglenni. O'n nhw'n fyw ac felly do'n ni ddim yn gweld y rhaglen. Oedd e'n dipyn o sioc i fi nawr i weld y rhaglen yna a meddwl, wel, diw, sanw, pam o'n i'n neud y mosiwns yna. Ond, wrth gwrs, chi'n gwybod, do'n ni ddim yn gwybod yn bod ni'n gwneud o. Felly, o'ch chi ddim yn gweithio, o'ch chi'n gallu gweithio ar eich steil. O'ch chi'n gallu gwella ar bethau, achos ond neb, chi'n fydde bobl yn gweud, o, ti'n lyflu del bach. Chi'n gwybod, tasach chi'n gofyn, wyt ti tath honna, ddim iawn, neu chi'n gwybod, sut nes i. Bydd yna neb yn rhoi barn onest i chi. Ac oedd ni biti chi'n gwybod, achos fe allan ni wedi gwella tipyn dwi'n meddwl ar yn cyflwyniadau ni gyd. Ac ar y rhaglen sy'n ni ddim ond wedi gweld i, a sylweddoli bod yr eitemau'n hir iawn. Oedd hynna'n un peth, ac yn araf. Yr pictiwr oedd yr engineers isio. Dim bwys am ysgol. Wrth gwrs, dyn ni'n, wni ddim be o'n i'n, wel, well ni tiwnio rwan. So o'n i'n tiwnio efo'n gilydd. Eisteddwch i lawr, meddwl rhedwen, da chi'n orau, eisteddwch i lawr. So o'n i'n eistedd i lawr, ac wedyn, o'n i'n dechrau gweddio, oedd yr telynau yn cadw mewn tiwn erbyn y rhaglen. Ond dyna'r fath o beth o'n i'n cael yn y 1950s. A mynd allan live, yn fyw, yn dydi, amser hwnna. Wel, o sain y tanau i sŵn y tonau, o leia dipyn o hanes ni'n bywyd bynyddiol ni. A dyma'r peth cyntaf. Wrth anerch aelodau Cymdeithas Lyfrau Cymraeg Brycheiniog, awgrymodd y Dr Thomas Parry, Llyfrgellydd Cymru, bod arwyddion bod amryw Gymru yn troi nôl at ddarllen. O'n i'n gorfod rhoi rhyw gymaint o bres yn newyddion bob wythnos i'r fan eraill. Ac Gwyn Mar yn sgwennu'r newyddion i fi am ddim. Ac o'n i'n meddwl bod Granada yn cael bargen go dda. Garw'r faner yn fyw. Beth yn dda gen i ta ddim i fwy hyd. Weithwyr yng Nghlofeydd y Deheidir a chyflogyd... Oedd yr adnoddau'n bryn arloesio i ni yn y dyddiau hynny ta beth. Gyda ni ddim, fawr o ddim ffilm, weithiau mi fydde na eitemau ffilm. Mae'n dipyn yn anodd i fynd dros y ffigurau yna yn y chwys mae'n ffilm yma. Pryd hynny, o'n i'n edrych yn fewnol yn gyfan gwbl ar Gymru. A dyna beth o'n i'n trafod. Pethau Cymraeg yn yr iaith Gymraeg. Hefyd wrth gwrs, erbyn hyn, mae gyda chi arbenigwyr ar bob mathau o bynciau a thestynau sy'n gallu trafod unrhyw beth yn yr iaith Gymraeg. A hefyd, mae da chi dermau wedi bathu. Doedd na ddim termau chwaraeon yn yr amser hynny. Dwi'n cofio Tommy Eaton Jones, oedd yn dod fewn o deganw unwaith yr wythnos i drafod chwaraeon. Dim ond chwaraeon Cymru, cofiwch, dwi'n yn credu bod e wedi trafod unrhyw beth. Y chwaraeon yn digwydd yn y byd y tu allan.
Cymraeg pan o'n i ar yr awyr. Fe gyson ni'r newyddion tua 5:20 wedi 4 un prynhawn. Cofio boeth newyddion, David Plowright a Barry Heads yn dod i mewn a gweud, mae ddrwg gen i, ond allwch y rhaglen chi ddim un ar yr awyr am sbel fach, da ni newyddion. A fes nhw, a roi nhw'r newyddion yn Saesneg. Fion ni ddim yn trafod, beth wrth gwrs allan ni ddim ar fyrybydd fel yna, ond dwi ddim hyd yn oed yn cofio bod ni wedi trafod y peth y diwrnod canlynol. A dyma chi'r peth ola. Mae yna symudiad i atal y llif o athrawon o Gymru Loegr ac i gael mwy o athrawon dwyieithog ar gyfer ysgolion yng Nghymru. Bydd Pwyllgor Addysg Morgannwg yn cymryd athrawon o'r colegau a hynny cyn iddynt orffen i'w cwrs os bydd hynny'n angenrheidiol. Dyna'r cwbl o'r newyddion. Mae'r ffordd yma'n arwen o ben pwll y Cambrian sy'n ôl y mi'n fanna, lawr trwy flaen Clydach, i sgwar Camri ar Ffordd y Camri. I fyny'r ffordd yma, cerddodd y dringodd cannoedd o lowyr y Cambrian ar hyd y blynyddoedd. Da, i'r stiwdio, mae'n ceinion. A mi welai rwan y funud yma mynd i fewn i'r stiwdio ac ei lygad yn gweld bob dim. Fel rhywun tawlu hynna i'r dŵr, a wedi'n nofio yn ysblenydd mewn munud. Oedd e'n dysgu waith yn llwyr ac yn neud o i'r dim a llawn o hyder. Weithio o'n i'n meddwl bod gan y ormod o hyder. Ond dyna fe, wel wedyn bydd at Nan Davies y BBC amdano. Efachio yna. Ac yn ei neb wrhan, mi gael ei sefyl ar Ednyfed Hudson Davies. Ednyfed Curig Davies oedd o. Ond grymo rhywun yn Granada. Yn well iddyn nhw Hudson. A dyna Hudson mi oedd o. Mynd nôl rwan ar y tren o Fanceinion i Ryl. Dewn ni'n byw. A colli'r tren. A gweld ysbyseb ar y wal. Liverpool Playhouse. Yw'r Emmanuel Shani Wallace in Finian's Rainbow. Rwan o'n i'n nabod Miss Emmanuel yn y de yma. Wedi mi ffonies bore wedyn y Playhouse yn Lerpwl. A gofyn am efo'r Emmanuel ar y ffôn. Wedi, siwmai fel, reit, Tony Geg, o iaith y sewth yn wych. Wedi drefnes efo oedd dod i'r stiwdio y diwrnod wedyn, yn mi ddaeth. A llond i boced o solos. Wedi ar ôl i glywed yn canu. Yn mynd o, hold on. Rhywbeth symlach mi. Emyn. Ia, emyn, oedd i fod. Canu emyn. Ar bore wedyn, is i sacher yn dod ar am y beth. A mi roes i gontract yn dod wedyn, de, am ryw 4-6 mis. Ond wedi dwgwn i glir gan e. Yn y byd heddi, mae hi watio'r lladron. Fe gymerwyd Owen Edwards gen i, gymerwyd yw'r Emmanuel gen i, i TWW, gan o ffirio Land of Song, yr un patrwm. Ac nawr, eithaf i chi'r plant lleia stori Sianed. Un diwrnod yr wythnos diwetha, i Sianed mewn dipyn o benleth. Fe wyddwch chi gyd fel mae Sianed yn ffoli ar yr hen gath fawr. Mae gen i ofn y gwir yw, a chymerwyd Dewch i Mewn o ddifri gan y bobl y berchen y peth. A Tim Hewitt, Australiad, yn gweld y stiwdio, a gwyth o delenorion. Ac oedd e newydd golli i'r rhaglenni, oedd e wedi gwneud rhaglen am Keep Death Off the Roads. Wedi hirio 10 hunan o ddynion i orwedd ar llawr, ganol Manceinion, a stopio'r traffig i gyd, a ti helynt efo'r plis. A felly ddod i Bernstein, gymeru'r rhaglen, oedd i arno fo. A mae trwy'r stiwdio, a gweld y telen yma,
Redwyn then. It's a hell of a waste for one viewer. That's more viewers than you got, probably. Mas nachol hollol oedd dwi'n siŵr. Yn sicr dyn nhw'n mynd trio achub yr iaith Gymraeg. Bwriad Bernstein a iach I gyd. Gwneud pres. Defnyddio amser teledu for a foreign language. Helo, chips, meddai Sianed. A'r hen gi mawr yn gwneud ffys ohoni fel arfer. I discovered that a program in Welsh was counted by the Broadcasting Authority as a foreign program. And if you had a foreign program, your minutes were calculated and you were allowed an equivalent addition in advertising time. So the Welsh programs assist us by allowing us to have a little bit more time in advertising. Aeth Sianed yn syth I chwilio am taid, ac yr oedd taid fel arfer yn yr ardd ac yn chwith I gyd. Dechrau oedd hi. Ac o'na feiau ofnadwy, sicr. Ond ar loesi'n sicr. Ac dath a bobl I ar y teledu. Oedd gyffredin iawn I wneud campa fan Cymraeg. Dwi'n credu mae'r peth pwysica nithon ni oedd profi y gellid gwneud awr a hanner o raglenni bob wythnos yn yr iaith Gymraeg yn fyw. A dyna I fi oedd y gamp fwyaf, dwi'n meddwl. Dala llygodyn a'i bytau oedd hi'n aml cofiwch ond fel wyddon ni. Wel, dyna stori Sianed I chyn wythnos yma blant, a mae'n lodes lwcus iawn yn dydi cael digon o gathod bach I chwarae gyda hi yn yr ardd drwy'r haf yma. A gyda llaw mae gen I neges hefyd I chi'r plant sydd dipyn bach yn hun. Rwy'n clywed bod rhai o'ch chi pnawn yma yn cymeryd o'r hen arholiad na yr 11+. Wel, rwy'n anfon dymuniadau gorau I chi gyd a gobeithio byddwch chi'n llwyddiannus. Ac yn awr at yr eitem ola, y 7 telenores unwaith eto. Ai Bethel, ai Bwthyn, ai Salent, ai Selyn, yw harddwch y frodyr a nwylaf a gau, nid Cymru fydd Cymru a'i choron dan drai. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau, music y telynau, nawn da I chi gyd yn awr. A cofiwch gadw o'r hael na Nghymru, I flaen Aberystwyth dros y sil ac edrych blaen at gypusal sy'n o hael a awyr iach ar lan y môr. Byddwn ni yn ôl i'r iau a rhaglen eto ar eich cyfer. Bydd Ifor Emanuel yma ar fysiynnau fel arfer. Gobeithio a dewch I mewn i'r iau eto. Felly, nawn da. Don't book your holiday until you've seen Lund Polly's discounts. They're huge. Get away. Oh. Breakfast here! Cornflakes. I know, sweetheart, but it's only a small-site shop. Cornflakes? I know. Kellogg's cornflakes, delicious flakes of corn drenched in ice-cold milk. I think it's going to last all week. Should do. It's a big enough box. Kellogg's cornflakes. Have you forgotten how good they taste? Plenty of sunshine, heading my way. In the Heir to a Summer Sun brochure, there are thousands of free child places. Plus, every adult price is now reduced. Hello, Stan here.
To find out more about Stanner Stairlifts, dial 100 and ask for free phone Stanner. When your thoughts turn to stairs, turn to Stanner. If you see this woman, would you say her family just wanted to know that Iceland now do brilliant microwavable stuff? Southern fried chicken burgers, cheeseburgers, bacon butties. In fact, a whole new range of delicious microwavable meals. If Mum's gone to Iceland, you've got a great meal on ice. Laguna by Renault. It's all worked out beautifully. Like it? Love it. Well? Perfect. Remington's new rollers heat in seconds. Their unique use of steam moisturizes while they shape, making them kinder to hair. So now you can change your hair as often as you change your mind. Ar ddiwedd y 50au a thra roedd Granada ym Manceinion yn gwneud rhaglenni Cymraeg, roedd yr awdurdod teledu annibynnol o'r ITA wrthi'n penderfynu pwy oedd yn mynd i gael y drwydded i ddarlledu rhaglenni i Gymru. O'r cwmni Television Wales and the West oedd y cwmni llwyddiannus. Fe brynwyd pont Cana Farm ym Mhont Cana Caerdydd, ac mewn ychydig amser adeiladwyd studios modern o gwmpas yr hen dŷ fferm gwreiddiol. Yr arglwydd Darby oedd y cadeirydd cyntaf, ac roedd Cymru blaenllaw fel Hugh T. Edwards, Captain Gwyn Llewelyn a Sir Ifan a Owen Edwards yn aelodau o'r bwrdd. Am 4:45 ar y 14 o Ionawr 1958 aeth TWW ar yr awyr. Ac erbyn 1960 roedd y cwmni'n cynhyrchu ar gyfartaledd rhyw 200 munud yr wythnos o raglenni Cymraeg. Bu hefyd wrth gwrs yn garreg sylfaen bwysig i nifer o ddarlledwyr Cymraeg. Oedd Granada dal i wneud rhaglenni Cymraeg? Wel na, fe beidio nhw a gwneud hynny pan gafodd cwmni arall i sefydlu. Cwmni newydd sbon o'r enw Wales West and North, WWN. Dach chi'n gweld, mai Television Wales and the West oedd enw llawn TWW, roedd yr enw braidd yn gamarweiniol am nad oedd y rhaglenni i'w gweld ym mhob rhan o Gymru. Ond ym 1961 y cynigwyd cytundeb i gwmni arall ddarlledu'r rhaglenni i Ogledd a Gorllewin Cymru. Y cwmni Wales West and North, ond mwy am hynny yn nes ymlaen. Beth am i ni gyntaf gael golwg a rai o rhaglenni Cymraeg a welwyd yn ystod y cyfnod cyffroes hwnnw. Dydd Sul y 4 o Ragfyr 1960, y tarawyd hanner o Gymru gan y llifogydd gweitha ers cyn co. Disgonodd 2 fodfedd a hanner o law o fewn 4 awr ar hugain, ac aeth dŵr i fewn i filodd o dau yng Nghaerdydd ar cymoedd cyfagos. Yn Nhreforest, ar yr ystad diwydiannol, ceiwyd 32 o ffatrioedd a bu 1,010 o weithwyr yn segur oherwydd y llifogydd. Un o'r pentrefi a ddioddefodd fwyaf oedd Trehafod. Gorlifodd yr afon i glannu gan effeithio'n ddifrifol ar 300 o gartrefi. Fe rhaid i lawer iawn o trigolion symud dros dro i ganolfannau a gorwyd i ddelio ar argyfwng. Wel, dyma chi, rhaglen amser te di bod ni mewn lle reit wahanol, ond croeso i chi gyd rhan fath. Helo, a ddrwg i'n eich cadw chi gallu nawr sy'n bach ar y traeth na chi weld, ond dwch chi'n barod i fynd amser, ydwch? Ar dro, neu un o'r eich gwech nawr, Mrs Howell? Ia, neu bwyd wedyn. Ia, neu bwyd wedyn, a wech ar dro. Ond ddwch chi am yn i bach rwan i ni gael tipyn o hanes chi llwyr eich dar, ond chi di
Modi Bennett. Ie, Modi Bennett, Na ie. chi, a chi sa di Lizzie Lizzie Jones. A Modi a Lizzie da chi bawb yma, ynte? Ie. O'n i'n dall yna, ar wrth beth wedi clywed lawr yn y pensan, ynte? Ie. A dwy ogi newydd da chi? Dwy ogi newydd. Ble chi'n dod, Mr Llewelyn? Wel, o Sir Fôn ydw i, ond o Gardydd wrth gwrs, ni wedi dod hir, chi'n gweld? Cardydd? Ie, chi'n Gardydd dod? Wel, wedi bod y Cardydd. Ti'n cofio'r diwrnod ni? Pan iddyn ni'n sawn yn yr revolfin dwr. Na'r unig beth pan ni'n cofio am Cardydd. Ilo mi bod tro. Cwbl ar stop na'r street a cwbl. Wel, ti'n meddwl i am Gardydd, eisiau ti'n mynd bach o hanes cei newydd na ni hir yma, te? Dwi'n sylwi bod y lle'n llawn o bobl y dilyn Llawn o visitors. O di, mae fel yn tŵr af. O pryd ohonoch chi sy'n cadw'r tŷ preifat? Fi sy'n cadw'r tŷ preifat. A chi sy'n cadw gwesti? Ie. Wel, ydych chi'n cael yr un bobl yma un flwyddyn ar ôl y llall? O, odyn. Yr un blwyddyn. A mae'n bwco nawr ymlaen y byn y blwyddyn. Blwyddyn nesa, odyn. Pa fath o bobl fyddwch chi'n cael yma? Wel, rhai ffysych chymod, rhai fach eitha neis gyfwch. Rhai gweld y pris yn drud, rhai eraill yn weld yn jet, nag ydde. Rhai wedi ni gweld siwr sort o wyliau, sa chi. Ond yn y diwedd, cyfwch yma nhw gyd yn hapus iawn. A maen nhw'n dod nôl o flwyddyn i flwyddyn. Dyn dwi'n syni dim, cwrwch? O, dyn. Na, dwi'n syni dim o gwbl. Dwi wedi gweld bod yna lawer iawn o Saeson yma. A fi'n anol, mae rhyw le i'r Cymru oedd cei newydd. Yna beth oedd y llawer dydd, ond wel, lot o Saeson yn dod yma nawr, a fi'n cofio'n had yn gweud am ein wraig fach yn cadw chymod bobl dir. A pan ddaeth y Saeson gynta, daeth mewn a slamio lot yn gwrs y gweliau, rooms iddi, a fynodd y fyny o where's the bathroom? A mae'n cydio i braich a mae'n mynd i'r ffenest a pwyntio mas at y môr. A mi ddei, there's the bathroom, my dear, mi ddei, and there's plenty of water for you all. Ie, para teg. A'r enwog Tommy Jones, wrth gwrs, gynt o Everton, oedd rheolwr Bangor. Gwyr oedd eisoes wedi gwneud gwirthiau efo tîm Bwllheli. Ond oedd neb oedd wedi tyrru Phara Road yn noson honno yn disgwyl mwy na gweld sioe barchus gan Bangor. Ond fe godon nhw i gêm amhell i'w llaw disgwyliad fel y digwyddodd pethau. Nhw oedd yn ymosod o'r cychwyn cyntaf. A pan groeswyd y bêl o'r chwith, a sgorio'r gôl gyntaf. Roedd rhai o'r dorf yn gwybod fod nhw wedi dod i wylio yn teich chwarae. Wel, beth yw'ch barn chi am yr sôn ar siarad yma? Am rhannu Prifysgol Cymru yn bedair prifysgol? Wel, dwi'n bendant yn erbyn oherwydd dwi'n meddwl mae y peth bwysig ydy cadw Prifysgol Cymru fel uned ei fod yn rhywbeth fydd yn dal i sefyll dros undod y genedl a'r wlad. Oeddech chi'n meddwl bydde gradd Prifysgol Aberystwyth enghraifft yn llai o werth na gradd Prifysgol Cymru? Faswn i ddim am foment yn difrio Coleg Aberystwyth gan fod arna gymaint o ddyled iddi hi. Ond yn bendant, IMTB, bydde gradd Prifysgol Cymru yn werth mwy yn gyffredinol na gradd Prifysgol Aberystwyth na Bangor, na Chaerdydd, na Abertawe. Mae'n dda fod y colegau yno i fod mewn cysylltiad ar ardaloedd o'i cwmpas. Ac felly dwi'n gobeithio cawn ni Brifysgol Cymru fel yma hi wedi newid i fi bach os mynwch chi a'r colegau yn parhau yn rhan hanfodol ohoni. O'r wan ta beth bynnag arall newch chi neu newch chi ddim pan ddewch chi lydaw, mae rhaid i chi fynd i sta allan fel y dwi rwan i fita rhyw fath o grempog maen nhw'n neud yma. Ac dwi wedi gofyn yr wraig yma, hi sy'n cadw, w'n i'n be maen nhw'n galw crepery maen nhw'n alw fo. Ac dwi wedi gofyn i'r ddynas sy'n gweithio hefo hi, fatha hi'n dod allan i ddangos i ni sut fath o gytew, la pat, Madame Nesa. Wel, rwan, dyma hi, da chi'n gweld, i ni gael, a mae'r wraig yma'n dweud wrth ein union, merci, madame, beth sydd yno fo. De farine? Vous prenez de la farine? Ie, tipyn bach o flawd. Lot o lefrith, medda hi, deux œufs. Dau wy. Wel, dwi weld, ond debyg iawn ein cymysgwch ni. A fe fod y los i a fe tyle? O, dim dŵr i ni gael dal llynyn, te? Chwefror 1963 oedd dyddiad protest gyntaf Cymdeithas yr Iaith. Gosodwyd posteri ar furiall y thyrdu Aberystwyth ac yna ysbryd ymlaen i bont trefechan i rwystro trafnidiaeth. Fe gafodd y Gymdeithas yr hyn o'r oedden nhw wedi ei anelu ato, sef cyhoeddusrwydd i'w hymgyrch i gael statws anrhydeddus i'r iaith. Bydd ffrwgw drachefn rhwng pobl leol a'r Gymdeithas pan gynhalwyd protest rymus yn llythyrdu Dolgelle yn 1965. Hawliodd y Gymdeithas fod argymhellion pwyllgor Sir David Hughes Parry yn cael ei gweithredu. Un oedd cyhoeddi ffurflenni o bob math yn Gymraeg. Cyn diwedd y ddegawd, gwelwyd am y tro cyntaf y geiriau sianel Gymraeg yn awr. Ond yr ymgyrch a ddenodd y sylw mwyaf a'r gwrthwynebiad mwyaf
oedd peintio'r arwyddion Saesneg. Yn y 70au y cyrhaeddodd y brotest hon i hanter. Ond cyn i'r 60au dynnu i'w terfyn, roedd llawer o Gymru ifanc wedi ei dirwyo a'i carcharu. Cynnar yw eigradd ywys o blaenau destynio. Et de peur? Après, non, non, sur la crête. Mais pas pour le cuir? Non, pas pour le cuir. O, wel, tas na ddim menyn yno fo, da chi'n gweld rwan yn te, ond da chi'n ei gymysgu reit dyna fel hyn medda hi. Et après, vous le cuisez en quoi? Nous étalons la pâte sur une galettoire. Galettoire? Une galettoire. Avec une petite raclette de bois. Ah oui, pour en faire une pellicule crémeuse. Ah oui. Chi mae wedi dweud rwan bod nhw'n ei wneud o ar gratell fel byddwn ni'n te galettoir mae hi'n ei alw fo. Ac mwyn cael y crempog yn dena, mae gen nhw ddarn o bren fel hyn a mae nhw'n ei dynnu, ydych chi'n gweld, nes bod y crempog yn mynd yn dena ar y gratell, ydych chi'n gweld? A wedyn mae nhw'r cwrs rhywun fath hynny yn ei troi hi. Pa siroedd yng Nghymru da chi'n feddwl fydd yn erbyn agor ar y sil? Wel, siroedd y gogledd i credu fy hunan. Yn fy marn i, Sir Fôn, Sir Feirionnydd, Sir Gaernarfon, a hwyrach rhai o siroedd gwledig eraill Cymru. Ynglyn â'r Sir Aberteifi, mae Roderick Ball wedi bod yn ymladd yn brwd am gau a tafarnau'r sir am fideo iddyn nhw agor, ac rwy'n credu bod bobl sy'n gyfeirion yn ddigon call i beidio pleidleisio dros agor hefyd. Yn erbyn agor, dwi'n meddwl, yn y Sir Feirionnydd ei hun. Sir Fôn a Sir Gaernarfon i agor. Wel, rwy'n credu fi Sir Cyrfyrddin yn ei erbyn y, os bydd rwy'n glywed i'r honna hefyd. Roedd Howard Winston yn bencampwr bron ar hyd y 60au. Enillodd bencampwriaeth pwysau plu Prydain yn 1961 drwy guro Terry Spinks, a doedd neb wedi dwyn y teitl oddi arno pan ymddeolodd o'r ring ym 1969. Dyma un o'i frwydrau cynnar yn erbyn pencampwr o Wlad Belg, a referi Ike Powell yn rhoi terfyn ar yr ymladd yn yr 8fed rawn gan gyhoeddi Winston yn fuddigwr unwaith eto.